Yau kandidat jongi badeng samlen malyang bau day utau kandidat upaduna ka pulie ban ngayoi ngamdei banga syuthok nrai ngayoi da katliet jong tu riurang ba uang ba bon ki kena menta bon ki kena menta kena samla kilet ki syang apa sor selong ki syusngap tang da katu kajing rai calm down tengah kerpat ya pi ko ba amazing Bapak bro, udah uta belanang last start, but pensyat you, banang calm down. Let's shua, pensyat, naipat beat, balong Amelie. Namar belai balong Amelie, kam day, kakam, kabesuk. Balong Amelie, kadai kakam, kaba mapi, kipat ba nong syong, pila pensyat. Yau leader jong pi, ban yalam ya pi, haki sansnem. Santli kisnam lamat yai badeng samlin bad ka jingbuan ki pajba hakane ka area rang sekian kat ne nganget bakadei ka jing trai ka jong i ka jing yarap ka jong i ya phi ki pajba nong song snong ba phi wan kat ne bandang kersan yai badeng samlin malyang hakane ka ajan man election pajba bayet menen ngakran meeting hang thi apo katai ka Than wailing kot kam sakmat kasnong renli. Ngong tangkat ni. Bahakan ni ke election. What your vote da kajing snow. Henry vote da kajing start. Vote da kajing start ya ke parti NPP ke beladan bagi MLA Bontam Assembly Arbon Reungut. Buat dah kacing start ya ke parti NPP ke beladan lupa ke government hakti. Buat dah kacing start ya ke parti NPP bakin tuat ke development hakini ke Sanstem Banwan Hasoyong konstituensi. Bat ka kwa ban ay pi kawai ke nuksa ke bekerpang. Syua bangan syong. Nilapet habrok kawai ke state sanpau kundai ngot ki ameli ladap jit. Sa mapi kasoyong konstituensi. Ngai nuksa ya ka penursla konstituensi. Ka konstituensi ka pastat. Bat nyoi baka penursla konstituensi ka say. Yo deputy chief minister jong ka jela ka jongi. Balai ngai ya kata ka nuksa. Namar hangti hapo por election na penursla konstituensi. Om day sure tangki candidate by election persya imadu. Henry labun kiwe ki kenhun ki bele persya. Henry ki pajba jongka penursla konstituensi ki kamsya penbit. Let tang sausian masar shwa election tampra hajar bot. Tenganget baka soyong konstituensi. Kandai ke konstituensi ke ba ki pajba jongka jela brokaway. Kinong hadirin ke kalai tarik baka soyong konstituensi kadai ke konstituensi ke start ke jiat ya ke government ke jiat di badeng samlen bela trai shitam makine ki sansnem ku MDC bela persyang ban penyar renti ya ki shdong ki thau ki bela penprah ki por bela let utau dei wameli bedan buram jong pi bat mangakum wei naki nong yalam jong parti NPP ngawan hang ne api hang ne apa area rang sekian ban kerpat red yapi iwei pe iwei ba pinum ya bakla hakashipau tarik jong ubnai me pila ban bakla kini khniat ski hang ne hang tai henrei parba village polling station ward bed ya ka kerteng jong badeng samlen malyang haka symbol jong ka kot tangki dei ketiet kublai shibon kublai syajarngo blai kerkuipi